sama format hjá ykkur, hvað ég? Meira og meira. Við erum bara á 11. Þannig að komum við bara á stöðunni ykkar og þið geta fengið með að reynda ef við vantar farið í spilið. Hann segir bara game on og gangi öll og útluga vel. Thank you.
6 kilo. 6 kilo. Let's go. Ja, nee.
5 bara. Besta 5 bara? Þú sagði besta 3? Já, það var stríða mér. Ég trúi það bara. Lónar komið. Ég trúði mér að tappa, ég sagði hann og það bestu því, það sagði bestu því. Ég var að tappa.
Eða ekki búin að 9 frá þeir. Og svo, já, 16, 2 réttir. 16 sprungir. 16. Þetta er 10. Ok. 15 sko. Þetta er bust. Já, þetta er bust. Hérna. Ég hef heilt það. Hérna. Gerð það undur. Shit, 14. 7. Það er fyrst. Sorry, þetta er 14. Spurðu Já, hvað já, þú séð. það er 9. Já, þú veist.
37. Næsta 30. Setti fyrir 54. Wow. Takk fyrir. Ekkert að gera.
Good. Ja. Yes.
Okay. Önüne biraz.
Zo, eten. Als je dat erin, zo zit het niet meer. Maar dat is goed.
Það er 10 upp á 10. Það er ekki betra. Allt er þetta. Går i gang. Heilega bra. Det är det alla. Ég fattaði þetta strax, það veit ekki trúlega. Ekki taka þetta af mér.
Hér er komin.
Svo kemur Þetta skrifa þér. Nei, 60.
Klaus, Jo. Left mother. Jezus.
Takk fyrir skrifin.
Nee, ja.
60. 4, 10 og 48. ja. Svo. Og svo 7. Fyrst neginn 40. Önnur verið. Átt og 7.
Nee, ik kan niet.
Við ætlum að fara að gera bara útsláttir í gang. Við spilum hérna 32 manna úrslit. Við byrjum á tímuna. Við erum 2 hóli á börnunum. Spilum 32 manna, svo komum pizzu. Svo spilum við bara 16 og 8 og svo 12 tíma. Best af 7. Alveg að undanúrslitum og hækkum við 9 og úrslitin 11. Best af 11. Það var eins og konum. Þegar þið erum búin að spila og þið tapið þá þurfum við að skrifa þetta leik á eftir. Það er mikilvægt á svona spjaldi. Á spjaldi 16, Kolef og Arlingin, leikur 15. Axel og Nonni Ólafs, 14. Valur og Leyser, 13. Sigurður Fannar og Geisli, 12. Andri Geir og ég, 11. Leikur. Halli Helga og Arþór Gylfi og á 10 er Ágúst Örn og Garðar Gísli Þórisson. Skrifarar á þessu leikjum við höfum þannig semst að hérna það eru semst andstæðingarnir næsta fólk sem að skrifa báðir. Þannig að Stefán skrifar á 16 og Björgvin á 15. Einar Helgi á 14 og Ágústsson á 13. Valli á 12 og Sverrir á 11 og já. Á 10 er það bara Húsgjöf, það geta samvitið. Þeir eru við minn. Snake.
Ég get svo snart. Teşekkür ederim. Çok iyi oldu.
Ég get svo sem.
Peter aja. Iya, tante apa no? Iya, ini masih. Saya.
er með þig.
That's great. Takk fyrir. Við og honum með hann. Lættum vera tjöfnir. Það var svo lengi spilað.
Startandi.
hætti að spila hérna. Gerir ráð fyrir því byggja senast að fara í. Og byrja að ráða það fyrsta. Checka på det.
Ég sá það. Það sé aftur fyrir klóstunum. Já, það kíkja. Tingusteinn, ég hef græðast að skrifa það. Hvað er kassan með það? Gott að fá gíslega. Góð.
móvil.
Já. Það ekki. Sex. Nei. Litla mannáttin. Oj. Gáðum vel. Heimon.
I'll get it.
Nei.
Hildur Ásinn. Besta mjög núna. Það er að hjóla.
varstu með? 24. Það eru 78, 83.
Svo mikið lauginni, sko. Tapt hana, ekki tapt að það fyrir.
þessi eilítið þær. Smúti. Kallar sko. Jóðurar. Ég held ég að það til að búið þetta sem ég geti ekki sett inn. Það bara það.
Sitting. Sitting.
Það verður skrifin.